Dwi wedi dysgu pa mor adaptable ydy capeli'n gallu bod pan maen nhw'n gorfod bod. Pa mor sydyn mae bobl pan maen nhw'n desperate yn pigo pethau fyny ac yn dysgu pethau. Dwi wedi dysgu mae ddim lollipop ydy Zoom. A dwi wedi dysgu pa mor effeithiol ydy o'n gallu bod fel offeryn i gadw bobl efo'i gilydd drwy ganol hyn i gyd. A nid jyst y Zoom, mae'r ffôn hefyd o ran cynulleidfa fach ym Penmaenmawr. Does ddim un aelod yma ar Zoom, ond maen nhw i gyd efo ffôn. A does na'm byd gwell na oedfa ffôn efo'n gilydd a bnawn di Sul, a da ni wedi cynnal dros, bron iawn, i 100 oedfa o'n ffôn nhw. Nes nathon ni ddechrau'r Sul cynta, y lockdown cynta, nathon ni gael oedfa ffôn cynta. A mae o di cydio a di cadw bobl efo'i gilydd, a di galluogi bobl sydd wedi gadael cartra, ond sydd yn dal yn aelodau. Mae Elwyn yn gallu ffonio mewn o Gaeredin a bod o'n rhan o'r oedfa ffôn efo criw Penmaenmawr yn selog bob di Sul, a mae o jyst wedi cadw bobl efo'i gilydd. Ac wedi rhoi rhywbeth yn y dyddiadur i bobl wybod bod yna rhywbeth yn digwydd yng nghanol y cyfnod clo cyntaf na lle doedd bob peth wedi dod i stop. Dwi wedi dysgu hefyd pa mor anigonol ydw i a lot o bobl yn dechnegol i cwpio efo pethau pan mae yna blips. Achos mae yna blips yn digwydd, mae yna broblemau sain a mae yna broblemau bobl ddim yn clywed a broblem bod chi'n siarad a ydych chi'n mwyn gwybod be mae bobl eraill yn glywed. Mae rhywun yn siarad efo meicroffon ar gyfrifiadur ac yn gweld lot o wynebau ar y sgrin a sgennoch chi'n syniad pan ydyn nhw'n eich clywed chi'n iawn, faint o rewi sy'n digwydd, faint o eiriau sy'n mynd ar goll. A di rhywun ddim yn sicr pa neges sy'n cyrraedd pwy. A mae yna rhyw rwystredigaeth ofnadwy yn hynny. Ond da ni wedi gorfod dysgu gweithio efo hynny a gweithio drwy hynny a ffeindio ffyrdd symlach o lawer o gyfleu neges a neges symlach o lawer hefyd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod o'n anorfod yn mynd i effeithio ar y Diwinyddiaeth achos mae o'n un peth sydd wedi dod o Zoom ydy'r ffaith bod lot o bobl wedi mynd yn gyffyrddus iawn yn eistedd ar y soffa a maen nhw'n anhebygol iawn o ddod nôl i'r capel. Mae gwasanaethau Zoom yn hollol wahanol i wasanaeth yn y capel a diolch byth am hynny dwi'n meddwl yn y bôn. Ond mae trio gwneud Zoom o'r capel a wneud o'n hybrid, di hynna ddim wir yn gweithio ac eto dwi'n meddwl bod yna ddewis arall ond hynny. Dwi'n gwybod bod yna lot o bobl wedi bod yn darlledu gwasanaethau ar Facebook a YouTube ond nes i ddewis Zoom ar ddechrau Ngweinidogaeth achos oedd o'n gyfraidd oedd i'n nabod rhai o'r wynebau, roedd enw i wynebau, do'n i ddim yn siŵr iawn pwy oedd pwy yn yr ofalaeth ac yn Seilo'n arbennig, o'n i'n nabod gwynebau ddim yn cofio enw a bobl. Mae wedi bod yn help o ran hynny, a mae o wedi bod yn help o ran cadw'r gynulleidfa fel cynulleidfa efo'i gilydd yn cael y sgwrs a ddechrau diwedd y gwasanaeth ar y sgrin. So mae wedi bod yn gyfrwng i gadw bobl efo'i gilydd a chydig bach yn agosach na gwylio ffilm neu gwylio darllediad neu gwrando ar oedfa radio lle mae rhywun yn cyfathrebu mewn ffordd hollol wahanol eto, dydy mae yna one step removed eto yn does na fan'na. O ran dyfodol y Weinidogaeth, mae o hefyd wedi dysgu ni bod dim angen adeiladau. Bod eglwys yn llawer iawn mwy na bocs adeilad, a dwi'n siŵr bod yna lot fawr o gapeli na nhw ddim ail agor. Diolch yn golygu bod nhw'n ddim yn dal yn eglwysi. Di eglwys y Berth Penmaenmawr ddim wedi ail agor i oeddoli ar y Sul. Ond da ni'n dal yn cael gwasanaeth ffôn bob dydd Sul. Mae yna fwy o bobl yn dod i'r gwasanaeth ffôn na fysa'n gallu dod i'r capel erbyn hyn beth bynnag. A mae'n dal yn eglwys. Ond mae'n eglwys heb adeilad a heb fod angen adeilad. A dwi'n meddwl bod na... Mae adeilad yn gallu bod yn fendith a maen nhw'n gallu bod yn felltith hefyd. A da ni'n treulio gymaint o amser yn siarad am adeiladau ac yn poeni am adeiladau ac yn cael yn caethiwog yn adeiladau.
Dwi'n gobeithio bod hwn yn mynd i fod yn gyfnod lle da ni'n gallu dechrau torri'n rhydd i rhyw raddau o'n hadeiladau. Os dyn nhw'n gallu cael defnydd cymunedol, gret. Ond os nad ydyn nhw, o gadewch i ni fod yn fwy creadigol efo'n defnydd ohonyn nhw.